Tiprasa sengkrak mothani sai tongmon bai cha sala chuba chu khlaika bukhuk sairani triprana sal keduk rumui sak hamja tongsamon abo bai Guwahati thangi bo treatment khlaijakmuni kautuma akhai bon sak hamsokja ngeirang phuisa ja akreini no oklai tongmon paitha kautuma mankhai hon chuba chu khlaini bai thangi soikha Tiprasa sengkrak mothani president Sopon Deborma organizing secretary Gutom Deborma tai executive Mono Deborma akosong sairani triprano help khalanya tubalainya ni sen mantha taibo hambai mai ro sini social media Tiprasa social media rongo bongni bising tin sungnuk moi jeng tini ma phaika karon sungnukha sini bukhok sairani Guwahati go operation no khai phajaka haibana tabu go bini yapung paralyze ingja humi manya tabu go borok ni treatment ni bage rang pusa nangui tongo aboni bage obahai kabang ma sini borok birman nangjak jungjalok laijak rang pusa kering bagai ini bialok laijak tongo doktorok numaya aboni bage sini khakwar maya genang Tiprasa sengkrang motharok ini bong suba subaiseng ang Sopon Deborma Tiprasa sengkrak mothani president tai sini organizing secretary Mr. Gutom Deborma tai sini executive member Mr. Mono Deborma jeng khoroktam phalejaka jeng bono je mansak jeng subalaina hanai aba hakino jeng tini bukhuk sairani no je mansak subalaina ni bagai jeng Tiprasa sengkrak motha taraf se jeng phaika amte kheno rok ja chubai tongmani uklogo norok to kubang ma amte chuba chu ni tangbutang te bibino tangbutang khe abo nuklo nong nahar mungle tamo bele hambai jeng tini nahar mungkha aba hai jeng 2019 ni simi tini Tiprasa sengkrak motha jeng subalai tongo tamni himba jeng sin naikhai sini Tripura dofaro belai oroi poroi nangjak birman nangjak kabangma aba haike janija jungjalok kalaijak sini dofano jeng kisa kai jeng tin Tiprasa dofarong no jeng sojai demano senamai jati semano jotono aba haike jeng subalai help khalai tongai